Halo guys, Assalamualaikum. Terima kasih sudah klik video ini. Tapi jangan lupa guys untuk klik tombol subscribe. Karena subscribe itu gratis. Dengan subscribe, kamu dapat support channel ini terus untuk upload hampir setiap hari. Ingat, subscribe itu gratis. Gratis. Gak ada ruginya kamu klik tombol subscribe guys. Sekarang kita akan unboxing dulu tentang SSD 545S series dari Intel dengan kapasitas 256 GB. Ini merupakan box packingan dari kiriman Tokopedia ya guys. Langsung saja kita buka segelnya. Ini merupakan SSD dengan 64 layar TLC. Dengan kapasitas 256 GB. SSD original ini dilengkapi juga dengan serial number guys. SSD 545S series keluaran Intel ini berani memberikan garansi hingga 5 tahun. Mari guys, kita buka box SSD 545S series ini. Kelihatannya ini adalah manual book dengan kartu garansinya. Jadi jangan hilang ya guys untuk klaim jika terjadi sesuatu. Ini juga dipacking lagi dengan kardus agar lebih safety SSD-nya terhadap benturan saat pengiriman. Packingan plastiknya juga tebal dan rapi guys. SSD Intel ini dilengkapi dengan hologram di bagian kanan atasnya. Di setiap sisi juga terdapat lubang baut untuk memudahkan tatakan di PC kamu. SSD Intel 545S series ini dibaluti oleh casing aluminium sehingga terlihat lebih kokoh dan elegan. Jadi, bagi teman-teman yang masih ragu untuk membeli SSD ini, tunggu apa lagi guys? Link pembeliannya ada di kolom komentar. Berikut kami lampirkan spesifikasinya. Terima kasih bagi teman-teman yang sudah menonton channel ini. Jika konten ini sangat membantu teman-teman dalam memilih SSD, silahkan like, subscribe, dan bagikan channel ini ke teman-teman kamu. Semoga bermanfaat and see you!